Ciamnuih tam lo i gen zik dih aw, nuih lohna le sawtta vop bekbau le nalh reng sam kei zaw. Khatna dinah pasal khat kha, a hat tuak mai, a ban khawng bang lian a lian, a khutpi khawng bang bawng peuhbo mai maw, a khepi bang a cia om khe behbawh mai, a mallak bang gap a gap, a ban khawng a luguh, a guh, bawng guh, nga guh cih khawng, a pum khawng a cross cih khawng, a nunglam khawng a sikdai lim cih khawng gelh hi cu. Hat hat ci mai. Hi lele a sung a na hat lo ci dan hi cu. Tua pa maw, mel et a na bang lo cin a sung hat lo. A nihna dinah pasal khat, a pa khat kong hilh dih aw. Pasal khat pa hi cu, pa pen, a pa dan, pa pen maimai, gen dih dan om lo. A sungten, "Bawi a, pai aw," a ne ci leh pasal in a ne ngei lo cincin gilkial a si mei mah cih dan hi cu. Pa luai in cin pa lum. Om thei tho mah. Numei khat, a thumna dinah numei khat, a nu khat kong hilh dih aw. Numei khat, nu, a nu mei cu, nu lo mahmah in cin. Hui na mut khak leh a na ci zen ei cu. A lina dinah ciamnuih dang khat gen nawn dia. Pasal nih kha bat a kibang om un cin, kibang pen mah uh. Kibang mai, kibat dan uh cu kibang hi mai. Tukhawm un cin, ki-en tuahtuah un cin. Khat in a gil va dawt cah un cin, "Kei na hi hia?" va ci kha zezen hi cu, kibang lua. A lawmpa bang amah dih kisa kha cih dan hi cu. Kibang lua zezen uh maw. Numei khat le ekbuk a lut ciangah kha sawt lut thei lua, sungten ngaklah thei lo mahmah uh. A nungah omte bang buai thei lo mahmah uh. A pan le a lawh ngaihna thei lo. Sawtsa lo mahmah, ngaklah luai ciangah a tanunu kiangah, "Ekbuk a seman dih," ci. Sawt cak, sawt thak ci tho lo, ekbuk seman hial khawpa tha. A ngana dinah mi khat le a lungsim veng cet lo a diamah khatvei lampi a paipai in cin, a paipai le a mai-ah ek mu ei cu. Ek mu in cin tuan kha dek ei cu. A khe ah tuan kha dek man, a khe lakhia in cin, khoih in cin, a nap le ek ahi cih thei in cin, a sam phat huai tho e, ka tot khak lo ci ei cu. Na gukna dinah khat, biakinn ne neu thu khat i gen dih ua. Ciamnuih. Biakinn khat neu, neu khat om hi ve ua. Neu pen mah biakinn uh bang pan dikdek zen ei cu. Cih leh kiong kikhawm un cin, pastor pan thu hong gen hi ve ua. Thu gen in cin, a gen laitak kha last line a tupa kha pheleh velvul, a nung lam en zel, a ma lam en zel, a sik lam en zel, a tak lam en zel, a vei lam en zel, nung lam en zel, a ciau mawm mai, pastor pan le ning lo mahmah in cin, a tawpa lawh ngaihna om kei, ai pa cu hih deuh zeng ngai hi cin cin, pulpit a kipat a last line tupa talkiuh suksak geu lel. Biakinn cu neu mahmah. Hi dih maw? Nga neu lua, pulpit a kipat last line pa, last line tupa talkiuh phak cih cu kikhop ngam huai cet kei cu. Om mawh deuhte bang, nei kei le phone en en nut deuhte bang cu, kikham ning, pastor pan hong kiu suk geu lel hi. Hiai biakinn tu a neu dan uh i gen leh ka ngaihtuahna a first line a tute koi mun lak cet a tang kha dih aw cih ka ngaihtuahna hong om in cin. No, koi mun lak khawngin tu kha dim na gingta? Comment lakah hong gen himhim dih uh le. Last line a tupa bawn pulpit a kipat a tal kikiu kha hi leh first line tute koi mun lak cet a tu kha dih uh a?